Iyo. Kapak, kapak, pong. Payokumbuah koto nan ampek yo kanduang, oi, basimpang jalan ka Limbanang, oi, ka Limbanang. Jalua lusuak indak ka dapek yo kanduang, badan lah dingin iyo dek baranang, oi, Mak Ipin, eh. Ah, batuak Mak Ipin, ah. Ah, nyo batuak tu nan manyudahinyo. Itu. Ah, kamu tu itu lo. Tapi lah indak bakarano apo tu kan? Oh, bakarano. Bakarano basabab karambia batang jaguang, padi batang sawah, lauik badanau tu biaso. Tahu betul, Ipin, eh? Jadi, ambo imbau sia ni, ambo tingga, Alam Batuah. Ah, kenalan lah, dah. Alam Batuah. Jadi, sejarah iduik, bah, lahia di ma, apo segala macam. Lahia? Kok kampuang bana di ma, kamu tu dulu, bah. Oh. Nan nagari asa ambo bana ko, Ipin, eh? Iyo, ko nagari asa, ko. Nagari asa, ko. Iyo. Ipin tanyo, nah. Iyo, ambo tanyo. Ambo tanyo. Tapi kalau ambo batanyo, ambo pulo manjawab, tu samo jo itiak baranak mancik. Kan tu muko batanyo baliak tadi, kan? Iyo. Nah, nagari asa ambo mungkin lun pernah, Ipin, mandanga namo e kali deh. Nagari Sibarambang, pernah mandanga nagari Sibarambang? Sibarambang ayam barabah di ateh batuang? Atau anak mati lah mancik? Atau di mano itu? Ramilah balai Sibarambang. Iya. Rami, langgak nan dari taratak tinggi. Iya. Di malah hati indak ka sanang itu. Iya. Kampuang kami Sibarambang kini lah rami. Kini lah rami. Barambang ko Provinsi Jambi ko, Utara, Sumatera Utara atau Papua? Nagari Sibarambang di Kecamatan Sapuluah Koto di Ateh, Kabupaten Solok. Oh, Solok. Ah, bukan Solok Kota, iya, kabupaten, iya, iya. Kabupaten Solok, ya. Iya. Ah, ndak Solok Bio-Bio Payakumbuah, doh? Beda. Beda, lain. Di Solok, ya. Iya. Kabupaten Solok, jan Solok. Solok tu, di Kabupaten Solok nyo duo wilayah. Terjadi sistem perbedaan. Ah, perbedaan di situ. Solok Kota Madya ado. Iya. Solok Kabupaten Solok ado. Berarti ado Solok Kota, kemudian ado Solok Kabupaten. Nah, itu. Kan itu kok mungkin ya. Iya. Mencoba ya udah apa deh, Pin, ah. Iya, iya. Jadi tagadai kamari. Oh, tagadai. Indak. Indak, indak, iya. Indak. Dari balai guru sinan sajo, tapi mancari bareh kamari, gitu. Ah, mancari panghidupan kamari. Baso kampuang ambo, baso nagari ambo, Sibarambang. Poi marantau. Poi marantau kamari. Ah, marantau. Kok lai ka dapek boreh ka sacupak padi nan sakatidiang, kok itu bona. Iyo, itu bona tu, boyo tu. Kok mangecek susah, awak nak mangecek, balah. Ah, balah awak je nak mangecek. Iyo, gitu. Kemudian, mengulas Kok, maaf sakali lai ko, ah. Hah? Sarawa pendek, singkek, cadiak lo itu, ah. Iya. Ko ndak mangurangi raso hormat santun ambo ko tu, ah, ka Abdul bagai. Iya, iya, ST22 ya. Ah, ST. Lopulintang. Iyo, ka Adinda kameramen, Adinda kameramen. Kebetulan di ST22 ko bisa untuk merekam lagu bagai. Oh, bisa bana. Ah, kuat ceramah. Kabanyo, ambo dapek kaba lo tu nyo. Ah. Bisa merekam kabanyo. Iyo. Ah, ah. Kapak, kapak, pong. Hei, pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru disapu, misa baru di studio ST22 Lubuak Lintah. Muhammad Abdul, ya. Kito akan sapo pemirsa di ma sajo barado, baiak nan sadang duduak, nan sadang tagak, manggaleh bawang putiah, maupun nan sadang manggoreng pisang jantan di dapua di sana, ya, di ma sajo barado. Kito kali ini bersama Alam Batuah, ya. Ya, Alam Batuah. Kito akan sakiek wawancara, walaupun tadi lah ditanyo, kini ko wawancara. Kalau tadi itu tanyo-tanyo di ma kampuang sagalo macam, kini ko wawancara istilahnyo. Dunia seni, bisa diulas ketek, dari ma mulainyo, Bro? Mulainyo? Iya. Dan kemudian fokus ka dendang ko atau apo semacam. Cubo di, ambo pingin mangupas ketek. Iya. Karir di bidang dendang jo manyanyi ko ya, itu yang masih main bana ya. Oh, berarti ado dendang nyanyi ya? Ah, iyo. Itu yang digeluti. Ado dendang, ado nyanyi. Iya, iya. Ado nyanyi, ado dendang. Yes. Ado lagu, gai. Oh. The coverage in the speaking hard like the society sendiri. Yes. Artinya satu tetapi berbeda. Iya. Berbeda tetapi satu. Yes. Iya, iya. Yes, apo, wah? Yes ko samo jo dendang, kemudian tapi beda jo nyanyi. Oh, beda. Nah, yang digeluti kini aja nih, ko yang Alam Batuah khusus nyanyi. Iya, betul lah, betul. Khusus nyanyi. Jadi diawali dari lomba-lomba karaoke gitu. Oh, dan itu terjadi tahun? Tahun 95, 94, 95 awalnya. 90-an ya, 90-an ya. Iya, 90-an. Itu mulai-mulai apa, mulai-mulai organ. Iya, ado organ ambo ikuik waktu tu doh. Oh, iya. Juara, juara taruih di lomba-lomba karaoke waktu ambo masih di Jawa. Oh, Jawa deh. Di Jakarta atau Jawa Barat? Di Jakarta. Jakarta, ya. Iya. Berarti lah pernah malalang buana itu istilahnya, nah, ya. Saketek. Ya, dengan berdarah seni waktu itu malalang buana ke Jakarta. Iya. Kemudian di Jakarta itu dengan berbagai pekerjaan. Berbagai profesi. Profesi, ya. Manggaleh kaki limo. Mambawa nyupir angkot. Iya, yang angkot. Lumayan juo lah sekian tahun lo. Iya, iya. Kemudian teks, pernah teks? Teks. Taksi. Taksi, enggak, enggak pernah ada. Angkot. Pernah, ya, angkot, ya. Angkot. Angkutan kota. Iya, iya. Itu sejarah perjalanan hidup. Sejarah perjalanan karir dari awal tuh ya, kan? Masalah. Iya, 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 iya. Next. Nah, sudah tu, dek acoknyo juara-juara di lomba karaoke, wah. Iya. Di radio-radio siaran Minang yang ado di Jabotabek tahun itu. Tahun itu? Ah, tahun itu, tahun 90-an tu, ah. Masuk Yul Gani bagai penyiarnya mungkin di radio apa, Mitra Susi bukan? Farmers, radio Farmers. Ndak, ya? Ndak, di Padang ndak. Yang di Jakarta, waktu di Jakarta. Jakarta. Nah, sudah tu, dek terlalu acok, sudah tu, waktu terakhir penyerahannyo di radio siaran Minang, Radio P2SC di Kemayoran, Jakarta Pusat. Kemayoran, Jakarta. Iya. Itu masih radio komunitas Minang? Nah, radionyo radio siaran nasional, Nasional. Tapi dua kali seminggu ada bahasa siaran Minang. Ada Minang, iya, ada Minang. Artinya itu untuk menghibur para perantau Minang pada waktu itu. Iya, pada waktu itu. Nah, betul sekali. Iya. Nah, sudah tu, pas penyerahan hadiah terakhir lomba karaoke diadakanlah di radio P2SC tersebut. Di situlah ambo baru kenal organ tunggal ketika itu. Iya, iya, iya. Ah. Itu nyanyi atau dendang waktu itu ya? Nyanyi, ya? Nyanyi, bro. Nyanyi, ya, iya. Nyanyi. Di karaokean. Iya, iya, karaokean. Tapi di malam penyerahan tu lah jo organ tu. Lah jo organ, ya? Organ tunggal. Diadu jo organ, ya? Diadu jo organ. Tapi dak cakak tu, ah. Iya, iya, betul. Artinya organ, organ, dan awak, awak, kan itu. Awak, awak. Organ, organ lo. So, kalau diadu, mana organ jo awak, bakal terjadi sistem perpecahan. Nah, itu. Perpecahan yang terjadi pada organ itu sendiri kan itu. Iya. Kemudian hijrah ke Padang lah gitu ya, nak. Ya. Yang hijrah ke Padang, alun lamo lai. Alun lamo gitu. Di awal tahun 2013. 2013. Berarti sekian tahun lah di Jawa. Sekian tahun. Kemudian 2013 hijrah ke Padang Iya. dengan membawa nama Alam Batuah. Alam Batuah. Alam Batuah. Rekaman? Alhamdulillah lah. Sekian album ya. Lah. Duo album pertamo tahun 91, 92 itu album kaset audio. Berarti sistem perpitaan? Iya, pita kaset. Sistem perpitaan, pita kaset ya? Perpitaan, betul sekali. Ya, perpitaan ya, perpitaan. Iya, dua kaset. Yang sehingga dengan habisnya perpitaan itu, maka untuk pemaga sawah. Iya. Ah, untuk apo buruang mah? Nah, iya, betul tahu. Itu agak apa? Tahu sih, gilek-gilek dengan sawah. Oh, gilek-gileknya, itu jadinya. Iya. Setelah masuknya persediaan. Ah, sebelum masuknya persediaan, Iya. Setelah masuknya persediaan, baru ndak ado rekaman jo perpitaan tadi lah. Perpitaan tadi. Oke, pemirsa di rumah. Nah, makin segar saja ingatan kepada memori tahun 90-an gitu kan. Bersama Ibu Hajah, Bapak Haji. Bapak Haji Alam Batuah. Iya, iya. Oke, tiga tahun tadi. Alun haji lah doh. Alun haji dah? Alun. Ambo doakan. Amin. Mudah-mudahan habis corona ko haji. Amin. Di waktu di Pakistan, apa itu Rusia dia kata? Tiga. Oke, pemirsa di masih barado, sebelum kito ka pai, sipak ka tabang istilahnya, kito bawa dendang saketek. Eh, sembarang saja. Oh, sembarang saja. Nah, lagu sembarang saja. Apa ya, nggak terkenal tu, ah. Nah. Indak takana mako balagu, dendang dibuka mako ka pai. Ah, itu saja. Turun dulu. Pemirsa. Bye, thank you. Aduh. Enggak.